Nüüd need 12 tüdrukut, kelle nime ma välja ütlen. Palun tulge minu juurde. Esimene tüdruk number 10, Kairi. Tule siia, jah. Teisena number 1, Tuuli. Number 11, Liisa. Number 9, Kelli. Number 14, Angelika. Number 19, Seidi. Number 15, ainu esindatud Marnet, meessoost. Siis number 26, Marilin. Number 16, Lilia. Number 24, Kristin. Siis on number 18, Helene. Ja üks on järgi. Number 23, Laura. Nii. Palju õnne teile, esimesest voorust olete läbinud. Teiega me jätkame. Ja teistele suur aitäh, et te tulite. Te kõik olete ilusad ja sellepärast meil see otsuse tegemine läkski nii kaua. Et täna tõesti ei olnud mitte ühtegi tüdrukut, kelle me oleks kohe öelnud. Ei ole võimalik. Ja. Nii et teis kõigis on midagi ja naeratage sügisele vastu ja edu. Aitäh! Head televaatajad! Juba hetke pärast saame teada, kes on need finalistid, kes meie suurel finaalshow'l üles astuvad. Nii et jääge kindlasti meiega. Head televaatajad, tere tulemast tagasi vaatama saadet Teler TV. Vaid väheste minutite pärast selguvad Teler TV ja Baltic Modelsi poolt korraldatud modelli konkurssi viimased finalistid. Väga põnevad ning ärevad viimased minutid. Nüüd me tahamegi näha, kui palju te ise suudate teha. Ja antke endast kõik. See on praegu otsustav, kas te saate finaali või ei saa. Siin mängib kõik. Fotograaf ütleb teile lihtsalt abistab, kas tõsta lõuga natukene kõrvale, naerata, keera siia. Aga see loominguline pool, kuidas poose teha. Tuletage nüüd meelde kõik need ajakirjad, pildid, kus te olete näinud, kuidas tüdrukud teevad crazy asendeid ja ühesõnaga või topmodellides, mis juhendid neile antakse. Et kõik need, kasutage neid ära. Oled juba nii kaugele jõudnud see rõdu peale pildistama. Mis tunne on? Jube. On või? Kas sa arvad, et sellest ärevusest on võimalik ka üle saada tulevikus näiteks, kui sa saaksidki modelliks? Kindlasti. No mille peale sa praegu põhiliselt mõtlesid, kui sa poose võtsid, et olla hästi fotogeeniline või et fotograafile rohkem meeldida või et tuleks ilusad pildid välja? Ei, ma ei mäleta enam. Või proovisid ikkagi endaks jääda? Jah. No kui sa vaatad tänased tüdrukud ja mõtled eelmise castingu peale, siis kas on ka suured erinevused? Mulle meeldis see, et sellel korral olid tüdrukud vabamad. Nad olid sõbralikumad. Ma ei tea, äkki olin mina ise selline, et ma võtsin natuke teissuguse suhtumise. Eelmine kord ma proovisin neile näidata, et casting on hästi range ja igal pool. Tihti peale see hirmutab tüdrukud ära. Kramp on nagu. Jaa, just. Aga see kord ma arvan, et tüdrukud olid nagu ka taseme poolest. Kuna mõned tüdrukud on siin juba ennem kutsutud ja nad ei saanud tulla ja oli ka palju tüdrukud, kellega mul on enne isiklikult kokkupuude olnud ja nad teadsid, mis need ees ootab. Aga taseme poolt ja osavõttu poole peast ma arvan, et see kord oli isegi parem. Mida sa tüdrukute puhul see kord silmas pidasid? Kas sa vaatasid lavamodelle, kas sa vaatasid nende tuleviku väljavaateid, kas sa vaatasid, kes võiks olla Teler TV suvemodell või sa mõtlesid ka nagu finaalshow peale? Kui päris aus olla, siis sellel korral ma valmistasin ette ka eelnevalt ise.
See tähendab seda, et ma juba nende piltide järgi arvestasin kõiki asju. Nii seda, et tegu on ikkagi suvemodelliga ja ka seda, et kuna finaalis on väga palju erinevaid ülesanded, mis nad tegema peavad, moeshow, pildistamine, meik, et ta peab ikkagi olema universaalne. Et see kord ma ikkagi arvestasin kõike ja tegin ka, nagu öeldakse, oma kodutöö ära. Kas oli ka keegi, kes väga eriliselt silma jäi? Jaa, paar tükki oli küll. Sa arvad, et vähemalt 3 tükki lähevad täna kindlasti Baltic Modelsi lepinguga tagataskas koja? Ei luba kindlalt lubada, sest et ikkagi loeb ka isi tüdruku tütarlapse karakter. Aga no, lootusekiir on, materjali on ja lootusekiir ikkagi tuli välja. Nii et nagu ma ütlesin, päike tuli välja. Kas see raskeks läheb alles nüüd või raske on selja taga? Tegelikult ma arvan, et see finaali valimine, et see osutub kõige raskemaks. Ja sellepärast, et seal me ka küsime nõu Karmeni käest vastavalt siis nende piltidele, mida me teeme ja need finalistid me saadame, nii et võibolla õnnestub ka saada hoopiski Karmeni välja valitud tüdruk finaalist. Et noh, selles mõttes, et ma arvan, et selle castingu korraldamine ja selline läbiviimine, see on minu selline igapäeva töö. Et see ei ole nagu raske. Aga finaalis, võt seal tuleb juba tõsiselt vaadata ja ma arvan, ka tüdrukutel on närv sees, et siis ma pean nagu rohkem neid rahustama ja ma pean rohkem nagu ka võibolla psühholoogi neile mängima, et neile tekiks lavakrampi ja muud sellist. Millel sa mõtled praegu, kui sa siin pead poseerima? Et ma ilus oleksin. Et ilus poos oleks. Kus sul poosi ideed tulevad üldse? Appi mulle nii ebaugast. Ma ei tea niisama peast. Kas sa mõtled ka näiteks ajakirja piltidele või... Mulle jah. Tinkam mõtled. Kas see oli sinu loomulik, Anne, või oled sa näiteks moeajakirju vaadanud? Väga vähe. Enamust nüüd lööb isenesus. Aga kuidas sa ennast tundsid? Natukene närviliselt, aga noh, muidu ei olnud üle. Kas see oli sinu jaoks esmane kogemus? Noh, siuke pildistamine, jah. Ennem nagu siukest pildistamist ei olnud lihtsalt nagu disainitud riided selga ja täiesti tavalist pildidega. Aga kas sulle meeldiks rohkem olla fotomodell või siis lava peal esineda? Lava peal tunneb just natukene parem. Noh, kui oleks rohkem pildistamise, siis ma arvan, tunneks paremini isegi pildistamisel kui laval. Et nõuab harjutamist? Noh, jah. Pauus ja me teeme siis nüüd otsuse, kes siis saab finaali.